Иқты былай қарай бір басу. О, түсіндің ғой. Сен захват жүрме. Кеманы жұрмалар, кеманы алу керек. Ыңғайсыз ана. Так, мынан көтереміз қолды. Мына жерді көрдің ба, захват бос ұстамау керек, қатты ұстау керек. Қол, о, қарсылас, сен мына жерден ұстама. Мына жерден ұстау керек, жағасын шығарып ал. О, былай ұстама қолды, былай қысып ұста, түсіндің ба? Әй, тентек болмаймыз, камераға түсіріп жатырмын. Ата-аналарым көреді барлығын, прямой эфир. Өздерің тәртіпсіз болсаңдар, тәртіпсіз жүресіңдер сөз. Былай қарай ғой. Неге жібересің қолын? Вот. Мен тексеріп жатырмын ғой барлығын. Так, көрдің ба, Ержан? Вот, мына қолды мына жерге қоямын, түсіндің ба? Қаттырақ ұстау, захват. Мощный захват. И былай қарай. И сосын корпус былай іш шығарамыз, иә? Бас төмен қарай түсірме. Түсірме, түсірме. Көтер. Бұру керек наоборот. Мына былай қарай. Түсіндің ғой? Дәл осылай кіріп шығасың. Алдияр, Дархан. Дархан, асықпа, құлама. О, ұстап алма, иығын шығарып ал. О, түсіндің ба? Вот, басып бұр. Ой, іш шығар. Тартқан кезде былай қарай тартасың. Түсіндің ғой? Так, дайымыз ба? Сендер әлі сөйлесіп тұрсың. Кішкентайлар тұр.